Wait, wait thei ma? Kan ram e chiatchuahtu ralhrang rual hna pennak e do in rammi vialte an tho. Tilian cung fungthei cu an thin tur tluangza thei in thang cang. Nun zong zei hlei lo, thi zong zei hlei lo, an ton ding ruah ah hram len cang hna. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga, Vaurawng phu nih fiangfai va bang e, khing riangmang lung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga, Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Techi le fapar chan leilung hmun chung zalennak thar he kan ram sernak dingah hawi eng lo ralhrang pennak hrawh hi rammi kan rian a si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hlan Chin miphun hruangpang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga, Vaurawng phu nih fiangfai va bang e, khing riangmang rung aw tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga, Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak le thlang hruk in vankam nih sen himhiam cang kan tung rau lo tling ai sehlaw leikil i vaimi kan ram nuam ah par tlan va bang lawm in len lai ma dang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kuat in kan him nakhnga, Vaurawng phu nih fiangfai va bang e, khing riangmang lung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga, Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram khennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nunnak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawhkher kan si i vuivai ding kan si lo. Hawi dawtnak thisen nih an il cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga, Vaurawng phu nih fiangfai va bang e, khing riangmang lung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga, Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng zun thil Vaurawng dothlennak tlaunak buan tual in tuzan zong lunglawm tein kan rak don ṭhan hna. A rak kan zohtu, kan a rak kan ngaitu, kan dothlennak thazaang a petu dirkamhtu le Vaurawng a kan dirkamhtu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Nan cungah kan i lawm. Ninchun hi June thla nili kum thong hnih kum 24 si. Tu caan tiang kan phak khawhmi Pathian thawng a si. Pathian sinah lawmhnak bia kan chim hmasa. I tuzan Vaurawng program hi tu zahan tianzan kan au cangmi kan pe rih lai i tulio Mizoram i leimin ruang i harnak a tongmi hna minung 30 reng lo ruak zeimawzat zong kha hmuh lo hmuh lo in an um i an van hmuh tharmi zong kan hin chun um ti zong hna kan van theih hika ah hin kan update kan tuahtu kan hawi nih khan an kan chimh te lai i ka hin tlang aupi dingin hika Reverend Dr. Stephen Hre Kio kan pa nih van kan telpi khawh Pathian nih ngandamnak ṭhawnnak a pek i tihin tulio kan dothlennak ah biatak tein active ngai in manh lo ngai in a kan dirkamh khawh a kan dirpi khawh thazaang kan pek khawh a cungah kan i lawm tu ah kan ṭhutpi khawh mi cungah hin kan i lawm tuk i thlacamnak le thazaang peknak pi a kan chimpiak te lai a kan neihpiak te lai a cung kan i lawm tuk. Cun hika hin Aizawl lei in Mizoram lei in Pu Lalnun Tluanga nih man kan telpi khawh i amah nih khan atu lio dirhmun sining update tete man kan tuahpiak te lai i cun hika hin a dang a van lut ding nungak Maruat inn hna kha a lut kho men lai ti kan ruah ai zeidak tu hi a van lut kho deuh rih lo a lut kho te men lai luh khawh siseh amah zong cu bia he hla he van kan tel telpi khawh van kan zuam te lai i tikah kan aa hnawhchan cem hi i tuarpinak le i hnemh hramnak i zuan hnawhnak kha a si i kha khan kut samh ding le kan ti thanak pek ding kha kan au hnawhchan cem si caah khan rak kan zohmi paohpaoh nih khan minung tampi nih kan zoh i thazaang an chuah cio khawh nak hnga ding ah khan share rak kan bawm u law cucun kut samh khawh zong kha kan kan neihmi kan chawva tete kha chuah khawh rak zuam hna usih law minung tampi nih thazaang nan chuah cang nan cawng kan lawm tuk tuzan zong thazaang chuah khawh van zuam rih hna usih law hi Mizoram Mizo mipi tulio kan kan ram mi van ngai tuk in kan um lio ah vanmi bantukin a kan humhaktu a kan humzualtu a kan zohkhenhtu an si i atu anmah nih hi bantuk thil an van ton ve tikah khan kan si khawh tawk tein dawtnak langhter ve an cungah kan i lawmhnak langhter ve hi atu lio kan Chin mipi kan Laimi nih kan rian pi tukmi si ve ka bantuk lungput te kan tuzan zong hi thazaang chuah khawh ka zuam cio hna usih ti kha van chim hmasa ka van duh i si Pu Mawi nangmah khut ah caan ka van chan colh ko lai i hramthok thlacamnak siseh nangmah nih rem na ti ning khan man kan hruai ding nangmah khut ah caan ka van pek cang. Dr. Bawi ka lawm. Asecun kan caan kan van kalpi colh lai hi ka hin kan pa pakhat a simi Reverend Dr. Steven Hre Kio nih kan hramthawknak thla kan campiak lai i cu khawh cun bia lei kan hon ngai than te lai. Ka pa nangmah nih thla van kan campiak ta law kan thawknak ah. Thla kan cam lai. Van le vawlei ah nawl a ngei bikmi kan cungah zaangfahnak le dawtnak a ngei bikmi Bawipa kan Pathian kan nih kan Pa kan har caan ah nangmah sinah kan au kan hnabei dongh caan ah nangmah sinah kan ra kan lung a lawmh caan zongah nangmah sinah lunglawmhnak kan in pek zarh fatin te biakinn zong in nangmah kan in thangṭhat kan in biak kan in sunhlawih Bawipa kan tling lo nain hi ni tiang in Khrihfabu zong na kan dirter ca kan i lawm. Amen. Tuzan zan lei ah hin vawleicung a ummi vialte Laimi hna nih Bawipa nangmah min tein Mizoram i a ummi Mizoram kan unau harnak a tongmi hna le thih lonak a tongmi hna le inn le lo chiat rawhnak a ngeimi hna caah Bawipa thlacamnak le thazaang i peknak le chawva zong in kutsamhnak caan na kan tuahpiak tiah kan ruai kan lung aa lawm ngaingai. Vaurawng zun thil ṭuanvo ngeimi vialte an ṭannak le teima kan chuahnak zong ah hin kan i lawm i nangmah nih hmailei zong ah hruai rih ko hna tiah thla kan cam. Mizoram ah Laimi refugee siseh harnak tampi a tongmi Laimi lawnglawng thong 40 thong 50 an um lio ah Mizoram i kan unau hna nih tampi an bawmh hna hna lio ah Mizoram ah cyclone a tlung i minung tampi an thi, 35 hrawng an thi tiah kan theih. Inn tampi a rawk, lam tampi a rawk. Bawipa Pathian harnak in mitthli tla in vansang an um lio ah na sinah zaangfah kan in hal. Na thluachuahnak an cungah tla sehlaw ngaihthiammi vialte nangmah nih hnem hna law hnabei dongmi vialte ruahchannak pe hna law pakhat le pakhat aa bawmchan khotu an si i bawmhchannak thinlung zong an ngeih khawh nakhnga nangmah nih van pe ko hna. Ngaihchia hnangam lomi vialte hnangamnak van pe hna. A zaw fakmi vialte damnak van pe hna law tuzaan i na bia kan chimmi le bia kan i ruahmi vialte zong hi Nangmah nih thluachuahnak kan pe in Mizoram i harnak a tongmi vialte hna caah hnangamnak le thluachuahnak a phurtu na fanu fapa kan si nakhnga kan zaangfah ko tiah a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Hei lawm tuk. Hawi hlan bik ah tuzan ah a rak kan zohtu mizapi nan cungah kan i lawm. Zan hnih kan au i atu hi a zan thumnak kan au a si. Mi tampi nih nan kut nan rak samh. Kutsamhtu nan dihlak cungah kan i lawm i tuzan zongah mi tampi nih kut rak sam rih u ti kha theihter kan in duh ko hna. Vaurawng nih Chin miphun, kan miphun, kan unau hna umnak kip ah harsatnak a tongmi Manipur ram ah kan unau harsatnak tongmi si hna seh, Bangladesh ram ah kan unau harsatnak a tongmi si hna seh, Mizoram chungah kan unau harsatnak a tongmi si hna seh, Zakhain ramṭhen Kalaymyo area vialte kan mipi kan miphun hna nih harsatnak an tonnak ah siseh, Chinram chungah kan mipi nih harsatnak an tonnak ah siseh, emergency in tlang kan au i a kenkip lo ah khuaruat hna nih le zaanghlei cawi in nan kut nan samhmi thawngin mipi harsatnak le ngaihchiatnak ṭah ai hramnak tampi bawmhchanhnak a um tikah zeitluk in dah kan miphun chungah kan mipi hna an hna a ngam i atu bantukin Mizoram kan unau hna harsatnak an tuarmi zong tutan ah hopaoh nih thawngpang kan dihlak in kan theih i tutan ah a si khawh chungin nifatinte tangrian thawh in ruak an kawl i nihin ni tiangah an hmuh khawh dih lomi hna thil kha ruang kha an um. Cucaah cun ni nikhat te suimilam pakhat te tlangrian kan i thawh ve. Mizoram kan unau hna sinah hin an sinah kan i thawh ve, kan i tel ve ti langhternak hrimhrim kha a biapi tuk. Fanghra, fangkul, 30, 40, 50 tete, 20 tete van thomi zong kha nan van um tikah kha bantuk te kha kan i lawm khun. Naih lo buin tel na duhnak thinlung a neimi nan si caah kan i lawm khun. Tuzan zongah nan kut rak sam rih u. Kan miphun dihlak in ahohmanh thleidannak um lo tein kan miphun chungah harsatnak a tongmi hna paoh zuan hnawh in kan dihlak ṭangṭi ko hna usih ti kha cute cu biahmai ah ka van chim ta duhmi a si. A si ahcun hika hin Pu Lal Nun Tluanga CYMA i vai president a si. Tuzan ah a rak kan telpi khawh caah kan i lawm i caan saupi caan a nei lo. Hika innchung khurkhar in an nih zinglei a si caah a hon tlai deuh lai i ngakchia sianginn thlah ti bantuk le rian ṭuan ah khan kal a herhmi rian ṭuan ding kha tampi an neih caah khan caan saupi a ṭhu lo kho men i a ṭhut caan vial chungah tlamtling tein caan a kan hmanpiak khawh lai kan zumh i atu cu amah kan van sawm lai i Pu Lal Nun Tluanga i hun ani e. Pu Chairman le heti lamah cun zing a nia kha ti lamah cun zan lam kha lo ni ta chibai Central YMA hmingin chibai ka buk chu a ni. Hetianga hun remchang tak kan han nei thei hi lawmawm hlein ka hria. Nimin lamah kan Treasurer hoin lo ti tawh a, an ni hmasa berah kan General Secretary Professor Sawma hoin hetiang program a hi lo hman tawh a ni bawk a. Hetianga kan unau thisena kan zawmpui ten kan tawrhna min hriatpuia kan tih theih tawk ang zel kan awmna hmun theuh a kan han ti thin a hi Central YMA chuan lawmawm a ti a, hei hian inpumkhatna tha zawk, a hnam ang pawh inpumkhatna tha zawk chutiang chu min thlen chhuah ngei kan ring a ni. Kan chhiat tawh dan chungchangah chu kan thiante ho pawhin an sawi tawhin ka ring a. Heti lamah India ramah chuan May ni 28 thawhṭan ni zan a ni a. Indian Meteorological Department atangin North East ah Cyclone Remal a tleh dawn tih kha sawi a ni a, chu chuan ruah tam tak a keng tel ang tih kha IMD hian warning an rawn pe lawk a. Tichuan ni 28 thawhṭan ni a ni a, heti lamah chuan kan zan a ni a. Thawhṭan ni zanah Central YMA Central Executive Committee kan thu a, Central Executive Committee thu tura kal ho pawh khan a ruah sur deuh avang khan office pawh kan thleng tlai deuh hlek a zan lampang a ni a. Tichuan kan kan committee a tluang takin kan committee a dar sawm pelh hnu zan dar 11 bawr velah committee kan zo a kan haw hlawm a, a awm fual deuh chu 11 ah te kan haw a. Tichuan Ruah kha rawn tam chho ta zel a, zing lamah phei kha chuan ruah sur kha tam khawp mai a. Car a wiper a han vai pawh hian a chak ber a dah pawh hian a vai zo lo a ni wiper khan ruah sur a nasat avangin. Tichuan chutiang chu kan dinhmun laia kha a ni a. Ah kan han ti chho a tichuan boruak tha lo leh eng emaw harsatna tawk te kan awm em tih hian YMA hian WhatsApp group kan neih hrang hrangah hian kan han inzawt a. Amaherawhchu boruak tha lo awm lo nia kan hriat lai khan power line kha lo in cut off a, tin mobile phone te signal te lo tha lo a, chutiang avang chuan sawti lampang enge ni Aizawl chhim lampanga chhiatna thlenga pawh hi rang takin kan hre hlei thei lo va, phone kan han inbe dawn a connectivity lo tha lutuk lo bawk si a, tichuan kan han hriat meuh chuan thihna tawk leh in leh lo chan eng emaw zat an awm tih te kan lo hre ta a. Central YMA chuan rang takin Central YMA hnuaiah hian Disaster Response Team kan nei a, CDRT kan ti a. Chumi te chuan chhiat tawhna lam an pan phei ta nghal a. Sawtah Aibawk thlenga chhiat tawhna Aizawl chhim lampangah Aizawl South lampanga chhiat tawhna kan panna kawngah hian kan tum hmun a spot a pawh hi kan thleng hlei thei lova, lei min a nasat avangin landslide kha a nasa em em mai a, chuvang chuan kan tum hmun kha kan thleng thei lo a. Amaherawhchu Heti lai hnai Melthum leh Hlim en laiah kha chu eng nge ni motor in a thlen chin bakah kein kan kal phei thei ta a. Tichuan ni 29 zing lamah chu chhiatna avanga nunna chan te chhungkua a whole family te khami leimin ina a minpui ang chiah te kha report kha kan han dawng chho ta nauh nauh a. Tilaiah hian mi 34, Mizo 28 leh nan Mizo mi paruk leimin in a chhil a ni tih report kha kan dawng a. A pumpuiah a hnaivaiah hian Aizawlah hian Salem Veng kan ti a, chu chu Aizawlah chuan South ah chuan family chhungkaw khata member pathum pa ber leh an nu leh a nupui leh an fanu Zing an mu lai kha a chhak lam atanga lei min khan a min pui a, an pathumin an thi vek a. Mah kan han kal phei leh a, mel thum chu Aizawl South lampang tho kha a nia, chutah chuan chhungkua eng emaw zata kha lei min in a min pui lai kha kan han hmu ta bawk a. Tichuan a tam ber hi chu hlim en an nia, mi 90 lai an nia, hlim en ah hian ruang hi kan inhmu kim tawh a. Tichuan mel thum bikah hian Tunah hian chhungkaw khat member pathum la hmuh loh an la ni a, chhungkaw khat a awm, chhungkaw member thenkhat chu hmuh tawh. Tin, Aibawk lamah sawn member pahnih nupa, an nupa in an fate kha a pite in an lo riak hlauh a, khami zan khan an nupa in an thi bawk a, chumi te ruanga chu kan hmu a, a nupui zawk, an pa zawk hi la hmuh loh a ni a. Tichuan tunah hian ruang kan la hmu lo hi nimin thleng khan panga kan ti a, amaherawh chu nimin tlaiah khan dar India sanah chuan zan lampang a ni tawh ang chu, dar sarih leh chanve dar riat bawr velah khan pakhat kan hmu a, kan va tlan phei a, chung a ruanga te pawh chu kan han in senghawi fel a, post mortem te kan tih hnuah phum turin pek chhuah a ni leh ta a. Tichuan tunah hian mi pathum la hmuh loh a ni ta a, Aibawkah pakhat chhungkaw pa ber tin hetah mel thumah chhungkua member pahnih naupang thlariat mi leh a pu kum 55 mi chu chu kan la hmuh lo a kha a ni a. A dangah hi chu dead body ho hi chu kan in recover ta vek a. Chuti mek lai chuan nunna chan chiah lo, in leh lo chhia tam tak kan nei a. Hei kan ram chu kan hre tlang vek a, i a tlang tlang ram a ni a, hilly area a ni a, kan terrain a te pawh kan hmu tlang vek a. Chuvang chuan Falkawn bikah sawn in luah ngam lo a hi Falkawn chu Zoram Medical College awmna laiah sawn a ni a, sawlaiah sawn chhungkua in luah ngam lo hi 30 dawn an awm a, an in ṭhiah sak te lei min ina tihbuai te khan a awm bawk a. Tin, chuti mek lai chuan Aizawl Deputy Commissioner, Aizawl DC khan ani hi District Disaster Management Authority, DDMA kan ti a, chutah chuan Aizawl District bikah Chairperson a ni a. Ani khan thuchhuah rawn siam a, hei hi a thuchhuah rawn siam a hi Disaster Department te nena hmalakna a nih ka ring a, chutah chuan hlim en bikah sawn chhungkua 70 kha relocate tur tiin an chenna hmun kha him lo a ni tiin relocate tur relocation turin tunah hian thupek a lo chhuak a. Amaherawhchu khawnge kan relocate reallocate ang tih laiah kha reallocation tih kha a har em em mai hmun kha a awm bik si lo a, i buai takin chhungkua 70 dawna chu tunah hian an awm ta a. Sorkarin a hmun a neih sawti lai vela mite kan han enpui a, amaherawhchu eng emaw remchan lohna te an lo awm a, tunah hian chu ka sawi tak angin chhungkua 70 chuang zet chu in luah tur zawng te, hmun danga awmna tur zawng te in khatiang khan mangang takin an awm mek a ni tih kha kan sawi tel duh bawk a. Tin, hei bakah hian Aibawk kan tih te, tin Falkawn ah te, tin Melthum ah te ngei pawh a ni a, mahni in luah ngam lo kha chhungkua eng emaw zat an awm bawk a ni. Tin, hetiang harsatna a lo chhuah hian tanpuina te pawh kan han ti a, Central yma atang te pawhin kan han pen chhuak a, Central yma hian tunah hian Aizawl khawpui chhung bik kan han tih hian Branch yma hi 109 kan nei mek a, heng te atang hian hnatlang turin kan inngen a, rescue operation thawk tur khan a tunah chuan a nihna takah chuan an dead body recover tur khan ni deuh ber tawng chu chutiang chuan kan han bei a, ni 29 atang khan hnatlang kan han ti a, May ni 29 atang khan. Tichuan hnatlang kan han nei a, kan kal chhuak a, Aizawl khawpui chhung branch ah te hmun khat a hnatlang hi branch panga te branch paruk te kan han inbeisei a, a chhan chu tam lutuk chhuah khan awmzia neih loh dan te pawh kha a awm ve tho mai a, a thawk chhuak thei tawk tur, kal thei tawk tur mihring in ngaihtuah kan ti a, hnatlanna hmun hrang hrang kan han siam a, a enge ni chhiatna thlenna hmuna kan hnatlan rualin a thlang lampang lui kawr velah ruang te pawh len thla thei alawm mawle tiin chungah te pawh chuan ruahmanna siamin lui kawrah te kan in duty tir a, tin tlawng lui kan ti a, hei hi Mizoramah chuan kan lifeline, kan water resources kan hmuhna hnar pakhat hi a ni. Aizawl-ah pawh hian kan tui ber hi chu tlawng lui atanga pump chhuah hi a ni a. Tlawng luiah te pawh kan han in duty tir a, tin tlawng kamah khuti laia tlawng luina a a kal tlang district hrang hrang Mizoram chhunga kan yma te duty turin kan inti bawk a. Chutiang chuan kan han zawn hna kan han thawk a. Mizo danah hian dan anga kan lo neihah ni sarih chhung heng hi zawn thin a ni a. 7 days kha lo zo ta a, chu chu Monday ah khan a kha hun kan hmang ta a. Vantlang ina a nawlpui a, mipui zawng zawng awm a khatianga ruang zawn tih tawpna hun kha kan han hmang ta a. Chutih mek lai chuan kan la hmuh loh te hi chu a branch te leh chhungkua laina hnai ten kan zawng reng bawk a. Tin, Central yma hnuaia kan Disaster Response Team, Central Disaster Response Team kan tih ho hian anni hian a zawn hna hi an la thawk reng bawk a. Chutiang chuan a nawlpuia kan zawn kha ti tawpin branch ang leh Central yma hnuaia Disaster Response Team te nen ruang zawn hna hi chu kalpui reng a ni a. Tin, hei bakah hian India sorkar ina Mizoram chhunga dah National Disaster Response Force kan tih, NDRF kan han tih ang chi te, tin state ina neih State Disaster Response Force kan han tih te, tin India sorkar ina sipai a rawn dah tho medical lampang buaipuitu Army Medical Corps ho te pawh hian chung zawn hna te chuan han thawk bawk a. Tin, Assam Rifle Kan hre chiang anga Indo-Burma khiti lai border a duty ho Assam Rifle ho Aizawl a awm ho hi tangkai khawp mai a. Hnatlang kan neih chung hian ei leh in tur te Assam Rifle ho te hian an rawn thawh chhuah pui a. Tin, Mizoram sorkar hnuaia department hrang hrang a kaihhnawih disaster lampang kaihhnawih disaster related department te, tin health and health lampang ngaihtuahtu pawl te, tin police te khatiang ang khan he zawn hna kan thawhna hmunah hian nimin thleng khan a ruang kan hmuh leh thleng khan chungte pawh chu rawn thawk chhuakin tih theih ang ang kha ti ni ta bawk a. Tin, heti mek lai hian heng chhiatna a lo thlen hian tanpuina anmahni han tuamhlawmna tur te hi ngai thin a. Central yma atangin kan thei ang angin a tuamhlawm hna kan han thawk a, a sum leh pai zawng te chutiang te chuan kan han thawk a. Tin, sorkar lamah eng emaw sawipui a ngaih chuan kan han sawipui bawk a. Tin, Aizawl khawpui chhunga kan branch hrang hrang ten thawhlawm ten han thawh khawm a, chungte chu chhiatna tawk te chutiang ho relief atan chuan hman chhoh a ni a. Tin, tunah hian hei zanina tuna tukin zinga kan hun hman mek khati lama zan hun anga kan hun hman mekah pawh hian hmun hrang hranga kan Mizo hnahthlak te kan unau te hian hetiang hian nasa takin ke in rawn pen a lawmawm hlein ka hria. India ram bikah pawh a ni tho a, khiti lai Manipur lampangah te, tin tunah hian kan Chin unaute Chin Hills lama atang te pawhin heng tanpuina pe te pawh hian an rawn kal bawk a. Tin, hmun hrang hrangah Mizoram pawn India ram hmun dang atang te pawhin Mizo te awmna atang chuan hetiang hian tanpuina a rawn lut zel a. Central yma kal tlang tein a then chu lut a, a thenah chuan anmahni Satilai chhiat tawhna branch bikah te a rawn lut bawk a, chutiang chuan tanpuina hna hi thawh mek a ni. An sum pek kalkhawm hmangin tanpuina hna kan thawk mek a ni. Hei hian. ṭanpuina hna kan thawh tlanna hian inpumkhatna ṭha zawk min pek ngei te pawh kan beisei a ni. Tin, tun dinhmunah hian i Mizoram chhung bikah hian chhiat rup rupna hi thleng thei reng kan ni a, kan ram kan leilung te lo nghet lo va, chungah chuan inzirtirna te pawh hi uar a ngai khawp mai a, chung te pawh chu kan han kalpui bawk a, heng te hi tun hnaia kan hmalakna chu a ni a. Tin, heti mek lai hian thil pakhat han sawi tel kan duh chu chhiat tawhna chungchang kan sawi rualin a Chin Hills lampang boruaka pawh hi a lawmawm viauin ka hria, tha chho viauin ka hria. Amaherawhchu inpumkhatna tha nei tura ṭan kan lak tlan erawh chu tul khawpin ka hria. Mahni khan Central YMA hian hiti lampanga Chin Hills lampanga kan hruaitute ho te pawh inkawmna hun te kan han hmanpui a, inpumkhatna tha kan neih a tul a. I region dangah khian an inpumkhat tha viau hian kan hria a, Chin Hills bik lai takah hian eng emaw inpumkhat lohna deuh hi awm em tih ngaihtuahna te rilruah kan nei deuh a, chu chuan kan rilru hi a eng emaw zawng takin kan unaute hi an in pawh tha lutuk lovang a tih ngaihtuahna hi min neih tir a, min ti mang ang ve deuh hlek a, a sawipui hi chu kan sawipui a, tin ṭan lak zel pawh hi chu kan tum dan chu la ni a, ṭan hi chu kan la zel a. Tin, Bangladesh lam aṭangin kan unaute tun hnaiah hian rawn lut hi an awm leh nual ta mai a, tun hnai lawkah pawh mi sang dawn rawn lut thar kan han nei leh a. Chaw ti lampangah Lawngtlai District-ah Tuichawng Group YMA kan nei a, kan Tuichawng Group YMA te hian theihtawpin hma an lo la a. Tin, nangnin thahnem ngai taka Central YMA tanpuina tura sum in rawn thawh khawm te, tin, Mizoram chhunga kan branch te chunga tanga kan thawh khawm hmang te chuan relief hi kan va pe bawk a. E, tunah hian mamawh an rawn nei lian ni pawh chuan amaherawhchu relief atana hemi raltlan kan han ti mai a, kan unau hmun dang atanga rawn lut atana kan sum thawh khawm la tling khawm hi eng emaw zat kan la nei a, chungte chuan relief hi pek kan tum a tunah hian chutiang chuan hmalakna kalpui mek a ni a. A bik takin Burma lam atanga kan unau rawn chhuk thla te hi chu khi tilai Farkawn te, Zokhawthar tih te, tin eng nge ni Champhai bawr vela awm ho te khi chu a thei ang angin kan la han tuam hlawm a, tun hnaiah pawh Zokhawthara mite awm te tan khan cheng nuaih khat kan pe a, tin Farkawn Joint YMA hian eng emaw zat an kawl avangin cheng nuaih khat te pawh kan han pe ve leh bawk a. I chutiang chuan a tuam hlawm theih dan dan hian kan han intuam hlawm a, amaherawhchu mamawh zawng zawng hi chu kan inphuhruk sak lovang tih hi chu kan ring a, mamawh zualpui te heng hian a lo phuhruk chuan tih kha kan han tih chhoh dan a kha a ni a. Tin, kan dinhmun pawh hi ziaawm chho viau chuan ka hria a. Tin, beiseina sang tak te pawh kan nei ve a, khiti lampang inrelbawlna boruak te pawh tiang hian eng emaw thleng thut thei hi ni ve reng avang hian thil tha zawk a herh chhuah thuai te pawh hi beiseina kan nei a ni. Tukina hetianga hun tha vau ruangina a rawn tih hi kan lawm hle a, Central yma hmingin lawmthu kan sawi leh a, in inpekna hi yma chuan kan hre reng a, kan chhinchhiah tlat dawn a ni tih hi min hriatpui turin kan ngen cheu a ni. Mizo te, Zo hnahthlak te inpumkhatna tha kan nei zel theih nana tan la tlang zel turin ka insawm a ni e, ka lawm e. Kan kan lawm lutuk. Uh, kan i lawm taktak hi a biachimmi kho paoh nih kan theih i uh, yang yang a tawi zong in translate deuh in na van fenhter duhmi tete na van a biapi deuhmi na van timi te kha van chim ta law a herh na timi bia. Van a chimmi paoh van leh ning nak khan cun vei ah ruak an hmuh lomi kha tarpa pakhat cun ngakchia bawhte pakhat cun patling chungkhar i pa cem pakhat ma kha kha ruak an hmuh rih lomi ka si cun nizan ah Deborah timi tleirawl ka ti la chate mah balte kha cu nizan ah ruak an hmuh cang le Mizoram kan unau hna nih a van chimmi kha ralzaam Mizoram ah hin tampi an rak phan le nizan zong ah Champhai lei ah bawmhnak India tingkhat tira dah ka te mah kha kan va pek hna. Ati cun tlangpi in nan herhmi vialte hi kan in tuahpiak kho hna lai lo ti kan theih ko natein kan si khawh chung kan i zuam ti bantuk phun pawl ka van chim le Pu Mawi ma vel kha siseh law kan lawm tak zet ani i tukin zing ah Mizoram tan phei hi chuan in ni hei ni khua te hi a dur ang reng a thawh te mut te hi a nawm lai tak ania chutiang kara ran thu thei a an lawm tak zet ani. Mizoram kan unau ten in tuarna hi keimahni nge in unau te hianin kan tuarpui tak zet chu keimahni in harsatnak kan tawh ah kan ngai a tiang khopa rapthlak ka chiatna in tawh hi hei enge Chinmi Laimi in unau te chuan in kan tuarpui tak zet chu ni ti kha kan ron soi du ni kan lawm e. Kan i lawm tuk, tha tuk. A rak kan zohtu mizapi kut rak sam u. A biapi taktakmi si. Kanmah an kan zohkhenhnak ah zeitluk remruam hi dah chaw le vai kan tuak a si si ahcun tuak cawk hmanh khi a si lai lo. I cu tluk in cun chaw le va zong an kan bawmh. Thazaang, nihlawh, sampal vialte, thinlung sining dihlak vialte an sining dihlak in an kan zohkhenh, an kan dawt. Kha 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 zeitik hmanh ah kan philh khawh lo dingmi kha a si ve. Asiah atu cu kan pa a simi Reverend Dr. Stephen Hre Kio ka van sawm lai amah nih a thinlung ummi bia van chim lai mah lio lio ah khan kut rak samh u law mah di update tuah dingmi kha tampi rak kan pe u. Ka pa nangmah caan siseh. Ei ka lawm. Tuzan ah U Lanlun Tluanga zong kan sin ah bia na chim khawh cah tampi kan i lawm. Central YMCA nizan zong ah Maryland Association Chin Association pawl nih tangka bawmhnak kan kawl ve cu zong ah cun Central YMCA an Vice Chairman an ti maw cu zong nih bia chim. Tuzan ah Hu Lan Tluanga nih a kan chimh ṭhan i nan cungah tampi kan i lawm. Nan harnak le vei vanchiat kan ti lai cu thihnak lohnak inn rawhnak a phunphun nan tuarmi kha Laimi Chinmi tampi nih a theitu vialte nih kan dihlak in kan in tuarpi ve hna. Cun kan i nuam lo ngai, kan lung a fak ngai cio. Sihmanhsehlaw zeiti ngai pin va ṭan awk le va bawmh awk hi kan hngalh tawn lo i kan ti khawh zat te paisa lei zen maw thlacamnak in maw cun hmurka i thazaang peknak in maw kan ti khawhmi te kan ṭanmi hi kan theihpiak ve ko ti zong nan sinah ka van chim duhmi si. Tuzan ah Vaurawng Zun Thil nih nan sawm caah ka lawm. Atu hi vei li vei nga kaa telnak caan a si ve i na tutiang cat lo tein mi bawmhnak ah nan ṭan khawh caan nan cu kan i lawm. Pathian nih in umpi thluachuah in pe hna seh. Cun Chinmi tuzaan i bia kan chimmi thla kan cammi vialte rak ngaitu pakhat cio nan cung zongah kan i lawm. Pathian nih in umpi hna seh law nan umnak ka cio ah Pathian ṭihzah tein Pathian thluachuahnak a dongtu cio nan si nakhnga thla kan in campiak cio hna. Tuzaan in a tawinak tein chim ka duhmi cu vei Min Aung Hlaing Kawlram i ralkap hna nih Kawlram an hrawh, Lairam zong an hrawh, Chin State zong a rawk dih i cucaah refugee tampi Mizoram ah an le, kan u kan nau an le. Refugee an cang. Ka theihnak bantuk a si ahcun thong 40 le thong nga hrawng an phan cang ti ka theih. Cunak tam zong si kho, cunak tlawm zong si kho. An ka chimhmi a cem cu vial si. Mah kha vialte kha kum hnih kum thum chung Mizoram a ummi Mizoram kan u kan nau hna nih an rak zoh hna i an ka chimhnak ning ah hin inn an sakpiak hna, lo an kawlpiak hna, an ti an rawl an kawlpiak hna, khua an khanpiak hna, an ngandamnak kong an ruah ṭhan an an tuahpiak hna. Cun sianginn an kainak hnga ding zongah khua an khanpiak hna ti ka theih. Kha vialte minung 40 lenglo kha bantuk i refugee ṭuanvo lak kha aho ca hmanh a fawi lo. Rian har ngaingai a si. Kan umnak ka cio ah kha bantuk ṭuanvo lau selaw kan i harh cio ko lai. Le ve Mizoram Mizo unau sinah lawmhnak bia tuzaan zongah chim ka duh. A hlan zongah kan chim peng. Ve America i ummi USCC kan ti United States Chin Coalition min zong in ve a hlan i Wanci Prime Minister sin zongah ca kan kuat. Telephone zong kan biak. atu i current Prime Minister sin zongah ca kan ṭial, bia kan chim. Cun Burma Advocacy Group zong a group in an kal i Mizoram ah Aizawl zongah Chin Minister zong kan i lawm ti an va chim. Cucaah an cungah hin lawmhnak bia tam lak te kan chim ve. Kan tlinh lonak tampi um lai sihmanhsehlaw chim kan i zuam. An cungah kan i lawm. Mah cu tluk in mi a tammi hna kum hnih kum thum an rak zoh tikah hin uh, an upa hna nih an chimmi ka theih pahmi hi America ram in Mizoram a va tlawng i a ra kirmi hna nih an ka chimhmi cu upa Mizoram upa cheukhat nih cun kan ba pah kho cang dah kaw an ti ti hi ka theih. Le cucaah Laimi thong 40 leng an kan zohnak kan ba pah ko dah kaw an ti lio ah hin cyclone nih a den ve hoi hna i Laimi a kan zohkhenhtu cu cyclone nih a den ve hna i thlichia le ruahpi an tuar ve hoi i mi an thi 34 an thi inn tampi a rawk inn 70 hna relocation tuah hau an lam a rawk cun an hlei a cat tiva a lian thli a hran harnak tampi an ton lio a si. Mah cucu kannih Chinmi hna zong nih kan ti khawh zin pan ahcun bawmh ve kha aa dawh tiah ka ruah. Zeicahtiah kan bawmh awk a si timi hi reason pahnih pathum ka chimh hman lai. Pakhatnak cu unau te kan si kan ti zungzal. Unau pakhat khat u le an har ahcun nau le nih bawmh. Nau le na har si ahcun u le nih bawmh hi Laimi kan phung a si ko. Aho paoh hmanh nih kan el bal lo. Chungkhar unau an har tikah kan i bawm cio. Laitlang zong kan i bawm. America zong kan i bawm. Khuazei zong kan i bawm cio. Mah khakha unau kan si caah kan bawmh hna kha a hmaan. Ve civic duty tlang rianṭuan bantuk si loin chungkhar family duty chungkhar rianṭuan awk kan ngei tinak si kan i bawmh. A pahnihnak cu Khrihfa kan si dih. Le cucaah cun Khrihfa pakhat le pakhat kan har ti kan i bawm zungzal ti ca fiang. Kan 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 Mirang zong nan kan bawmh ṭheo ko. Cun Mirang kan umnak America zong ah hin Laimi nih Mirang kan bawmh pah ṭheo ko hna cu an harnak ah an harnak kan bawmh ve anmah nih an kan bawmh ve. Laitlang kan har lio ah American Baptist hna nih zeizat an kan bawmh ti hi rel cawk lo a si. Cucaah cun Khrihfa le Khrihfa kan i bawmh hi Mizoram Khrihfa unau kan unau an, an har tikah kan bawmh hna hi anmah nih refugee thong 40 leng kan um lio an kan bawmh hna kha Khrihfa an si ca bik zongah a si ve ko lai. Mina unau kan si ti lawng si lo men lai. Khrihfa an si caah an kan bawmh. Kannih zong nih Khrihfa kan si a si ahcun bawmh ve ding hi Khrihfa ṭuanvo si ve ko ti ka ruah. Pathumnak cu unau hmat va si hlah u si law, Khrihfa hmat va si hlah u si law, refugee minung khazat, Chinmi minung khazat a kan zohtu kha, a kan bawmtu kha, ṭuanvo a kan latu kha harnak an ton ve tik a si ahcun bawmh ve kha Mirang holh ti ahcun common sense a si. Common sense a kan bawmtu an har ve tik si ahcun bawmh ve kha minung phung a si. Le cucaah cun tuzaan i kan bia rak ngaimi vialte hna zong nih atu lio caan te an harnak caan i kan bawmh hi a sunglawi tuk. Anmah ca zongah a sunglawi. Cun kanmah zong Laimi refugee tampi an kan bawmh caak bawmhnak caan kan neih khawh ve zong hi a bawm khotu kan si caan zong hi kan i lawmh ve awk si ko tiah ka ruat. Cucaah tuzaan ah hin ka chim duhmi cu America ummi kan si zongah pei kan kut te samh tuah usih. Chinmi Europe in nan um zongah nan kut te samh tuah u. Cun amah India ram i a ummi refugee lawng hmanh si lo refugee si lo a ummi zong nih nan ti khawh chung in ṭang cio ve tuah u. Cun pawngkam ummi Thailand ti bantuk, Malaysia ti bantuk, Indonesia ti bantuk, Korea ti bantuk, Japan ti bantuk ah Laimi tampi nan um i nan umnak ka cio in nan rak theih si ahcun hi kan unau hna bawmh hi nan kut rak samh ve cio ti zong kha ka van in nawl duh hna. Cun Australia le New Zealand kan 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 hawikom hna kan fale hna zong nih rak ṭang cio u law ti zong kan van in thanh duh hna. Caan hi bantuk caan te hi kan bawmh khawh hna si ahcun kan bawmh hna ti kan i lawm ngai lai. Hi bantuk caan bawmh zong hi a zungzal a um ve lo cu a caan te dawh a um ve cu. Cucaah caan te ah kan ton ve kha thil dawh thil ṭha si tiah ka ruat. Cun a dang pakhat van chim van van bet chap ka duhmi cu 1920 ma si 30 40 hrawng dik. 1990 hrawng zong si men lai. Mah cu ahcun Kawlram ah America Guam ah ka um i Kawlram ka tlawn tikah hla an phuahmi cu Lairam nan zamtak lai lo ti hla um. Lairam nan zamtak lai lo ti kha biatak tein a rak leng i ka theih ve tawn. Ka thinlung chungah hin mah hi Lairam ka zamtak ma zamtak hlah hen ti hi ka hal lengmang. Le Laitlang in Malaysia a ummi hna thong 30 thong 40 an rak um lio a si. Mah kha hna ca hrim ah cun Lairam kan zamtak lai lo timi kha an thinlung a sawh ngai. Kan ram kan zamtak ṭung ti thinlung kha an, an lung a sawh ngai. Le mah cucu atu ah hin kum 20 leng America kan um cang, ramdang ah kan um cang, kan chuak cang i thil a cangmi zei a si tiah cun Lairam a zamtak pawl nih khan ramdang ah kum 20 30 kan vong um hnu ah Lairam i harnak a tongmi vialte bawmtu ah kan cang ai. Laitlang i kan nu kan pa inn ṭha ṭha an sak khawhmi khi Lairam a zamtak bu nih kan sakmi si ngaingai tiah cun. Cun sizung lei ah vei X-ray te hna, CT scan tuahnak te hna, motor ambulance kan cawkpiakmi te hna, vei Chin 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 University Halkha i kan tuahmi inn te hna khi ramdang i a ummi Lairam a zamtakmi hna nih tampi kan bawmh hna. A dang cu ti hlah u MIT Dr. Samuel Ngun Ling nih a um lio ah dotkua inn ngan taktak an sak i kanmah ICBC hmat a kan hal i kan bawmh i a ground floor i the first floor kaupi graduation tuahnak khi kanmah nih dihlak in kan lak kan tavuan piak hna. Ka chim duhmi cu Lairam nan zamtak lai lo timi kha 1990 hrawng ah cun a zamtakmi kan si rua tiah thin nuam lo ngai kan um lio ah khan ramdang kan van phak tikah Pathian nih a kan thluachuah i nung kho in kan um i Lairam an herh tikah zeitluk in dah kan bawmh hna ti hi chim awk tam ngaingai. Laitlang ka um i Halkha Falam ka um lio ah khin an ka chimhmi cu ka pa America le ramdang lei hin Laitlang i nikhat ah paisa a phanmi hi nikhat ah ting 30 hna rak a phan cu an ti. Ka khuaruah khi har. Aho nih dah zat paisa an kuat cawk hna ka ti theo. Sihmanhsehlaw kan kuat ngaingai rak si. Cun atu i Mizoram vei Laimi refugee an kal hnu ah khin zeitluk in dah Mizoram a ummi Laimi ramdang a ummi hna nih zeitluk in dah paisa kan kuat hna kan bawmh hna ti khi kei nih cun ka thei dih lo nain Mizoram a ummi an council an hruaitu hna nih khin an ka chimhmi cu Ramdang a ummi America i a ummi Laimi hna nih Mizoram a ummi Lai refugee hna nan bawmh ning hna kan zoh tikah kan khuaruahhar tuk. Cat loin tangka nan bawmh hna, nan minung in nan tlawn hna, thazaang nan ra pek hna, an ca khua nan khan, bawmhnak nan tuah, sianginn hna nan sakpiak hna, sianginn nan kainak hna tangka nan bawmh hna. Nan bawmhnak hna kan zoh tikah hin kan khuaruahhar an ka ti. Cucaah Mizoram upa hna nih an hmuh tikah Laimi nih Mizoram i refugee a kaimi hna zeitluk an kan bawmh hna ti kha an hmuh tikah an khuaruahhar. Mah kha ti khuaruahhar in mi a bawm khotu kha hodah kan si ti ahcun Lairam nan zamtak lai lo ti rai Lairam a zamtak tiah rak ruahmi hna kha mi bawm khotu ah kan cang. Mah cu sullam cu Lairam kan zamtak kha a rak si lo i Pathian nih Lairam in chuak u, ramdang ah kal u, Lairam a har lai i na bawmtu nan si lai dah kaw a rak kan ti si ko hi ti khi ruah hau cang. Cucaah Lairam kan zamtak si ti loin Laimi an herh tik an har tikah bawmtu dingah Pathian nih ramdang ah kan kuat ti khan kan ruah cang a hau. Le cucaah cun Lairam, Mizoram an um zongah, Lairam an um zongah kan bawmh hna tikah hin Pathian khuakhannak chungah dok kan um hi ti ruah a hau. Pathian khuakhannak in dok mi bawm khotu kan can hi ti ruah a hau. Cucaah fanghra fangngai zakhat te 50 te hna kan pek hna zong hi kan fim kan thiam ca bik zong ah si loin Pathian nih khua khan i a khuakhannak chungah khua kan sakter, mi a kan bawmhter, thluachuah a kan pek si ko hi tin ruah hau. Le cucaah cun thil ka, ka ruahmi zei a si ti ahcun Kawlram ah ralkap nih kan Kawlram an hrawh dih. Mah cucu voi tam nawn ka chim cang ka nolh lai lo. Tingazi an hrawh, luhmuzi an hrawh, ziaza an hrawh, nainganzi an hrawh, an hrawh lomi um lo. Le ram hrawh ahcun nambat puan an si lai Kawl Mirang khi ralkap hna. An hrawh dih taktak. Sihmanhsehlaw an hrawh dih hnu ah khan atu an zeidah ka ruahmi ca si tiah cun tlangpar a ummi hna le rawn a ummi Kawl hna hi rian kan ṭuan ti kho deuh cang. Kachin le Karen le Chin le Shan pawl kan i komh tawn i kha atu ahcun Min Aung Hlaing duh loin Kawl tampi nih NUG cu Kawl lawng te doctor an tam deuh cu. NUG nih ralkap zeitluk in dah an tlaih, an doh, an al, an tawhlan ti kha fiang. Cucaah cun tlangpar a ummi vialte le Kawlrawn a ummi Kawlmi kan i komh, kan i kan ṭanṭinak caan a phan. Cucaah biadang kan chim ahcun thil ṭha lomi chungin thil ṭha chuah dawh a si ko. Laimi hna zong Lairam nan zamtak lai lo timi hna kha a zamtak rua timi hna nih khan Lairam bawmtu kan cang ṭhan ko. Cucaah thil ṭhalo kan par ah changrua kan timi hi duhsah tein Pathian nih a mer ahcun thil ṭha a chuak ko lai hi ti ka ruat pah tu hi. Le cucaah kan Bible ca chungah khin Rom a ngan 12 a hme 21 22 hrawng ah Paul nih ca ṭialmi zeitindah ti ahcun thil ṭhalo kha thil thil ṭha in va tei u ti a um. Mirang holh in cun overcome evil with good ti a um. Thil ṭhalomi kha thil ṭha in tei u a kan timi si. Mah cucu Khrihfami zong AD zakhat zanhnih thum ah zeitluk in dah Rom cozah nih an hrem hrem hna. Sihmanhsehlaw Khrihfa a thi lo. Kum zali kum zanga cun Rom cozah kha a thi i Khrihfa tu kha ramkip ah cozah an cang. Cucaah thil ṭhalomi chungin thil ṭha ngaingai chuak ko. Kawl ralkap nih kan ram an hrawh hnuah kan ram ṭhat dawh le a panh ko tiah ka ruat. Lairam nan zamtak lai lo an, an timi kha zamtak hi ruahmi hna kha Lairam daw ṭhan tu ah kan cang ko lai hi. Lairam zohkhenhtu, bawmtu, Mizoram a ummi bawmtu vialte kan cang ko lai ti kha kan ruah a hau tiah ka ruat. Mah cucu tuzan i kan bia ngaimi kan bia ngaimi vialte zong nih rak ruat ve hmat u tiah nan sinah biachimnak ka, ka van ka van duhmi si. Le Pathian nih in thluachuah hna seh, Vairawng zun thil Pathian nih in thluachuah hna seh law tuzan bia kan i ruahmi le thla kan cammi le thla kan sakmi vialte zong hi nan caah Pathian thluachuahnak a cang ko seh. Ka lawm, mangṭha u. Mm. Kan i lawm tuk. Na chimmi ṭha tuk lawmmam ka pa. Kan i lawm taktak. Na van kan ṭhutpi tawn i bia na kan chimhmi hi kan i hlawkpi tuk. Kan miphun nih kan i hlawkpi tuk. Na kum in na upa cang nain na ṭhawng tuk rih na van kan ṭhutpi khawh tawn i na ṭhut khawh can can paoh kan ṭhutpi ko. Na ṭhut khawh na baat si ahcun kan chuahtak ko khakha. Okay, all right. Ni lawm tak Zong ka van in chuah tak ko hna lai ka lawm mang thau. Selo ka pa kha bye bye kan i lawm tuk. Asiahcun update tuahnak caan in kan caan kan van peh lai i hodah update tuah hmasa lai? Australia lei kan van sawm hmasa lai ani hi tuzaan hi ka zumh ngai. Ka zoom hlah, ka zoom hlah. Kha Pu Ngun Or Melbourne leimin tuarpinak dollar 50 min chim lo Melbourne ummi leimin tuarpinak dollar 50 Pu Than Khar Cawbuk Hakha Cawbuk Melbourne khuasa leimin tuarpinak dollar 40 Pu Aung Su a khua Cangtak Matupi amah hi CNA ah kum hra khengte a ṭuan a ṭuan balmi si Melbourne ah khuasa leimin tuarpinak ah dollar 50 Pu Bawi Ting Matupi Australia Canberra i a ummi si amah hi thawhnak ah hin a van i tel lengmang mi si leimin tuarpinak ca dollar 100 Pu Bual Cung Hriangkhan Perth Australia khuasa dollar 50 Pu Khen Kam Tikir Melbourne khuasa zei tangka dah ka thawh cawk hnga mi a tho zungzal dollar 100 Pi Zai Doi Hriphi tho zungzal mi Melbourne khuasa leimin tuarpinak dollar 50 Pu Thawng Lian Kawmpa Hrawngvun Melbourne khuasa leimin tuarpinak dollar 50 anih zong tho pengmi Pi Ngun Vel Tlangpi Melbourne khuasa leimin tuarpinak dollar 50 mah vial hi atu tiang update ka tuah khawhmi si. Kha zapei bengh lo awk a ṭha lo. Beng hna usih ti si loin mu bengh hrimhrim ding kan i lawm. Bengh e bengh e kan bengh tuk lai hmeteng. Yang yang nangmah kan van sawm lai na neih ahcun. Mm. Ka neih ko. Mhm. Tlangte khuami Khup Nawl sinin dollar 50, Zabik Thang sinin dollar 50, Thantlang Faron Pi Par Zi sinin dollar 50 cun ah tlangrua kan ṭa mangvel ceu a tlau a tlaunak sau tuk cang mi a kan eh hmanh zul khawh ti lo mi Tuzing cu a kan i hong lang lei. Hai, kai nomh ning cu ti hau. Na min kan chim lo nak sau tuk le kan upa Mangvel ceu kha. Tuzing cu na min ka van chim la kai lawm tak. Ah tlangrua khomi tlangval Mangvel ceu sin dollar 50. Cun rual hei a hranhring khuami rual hei sinin ah dollar 100 kam bik sin dollar 50 Tial Kam Thang sinin dollar 50 mah vialte kha a lut le kan i lawm tuk dina ca kan pei thang tak tak van veng hna usih kan i lawm tuk tampi hong kan pek chin lengmang ko hi. Meli te na nei maw nang zeitin? Oh. Yang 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 zat na pek ve hau. Seh, Haiphai khuami Jonathan Kung sinin dollar 100, cun Khampat khuami Daniel Fam Cung sinin dollar 50, cun Tlangte khuami Chan Thong Ling sinin dollar 40, cun Liang Lian Cung Nung a khuamin a van chim lo le mah sinah khan dollars amah sinin dollar 50, cun Awng Aung Matu ti si le amah sinin dollar 100 vial kha ka van update khawh mi si. Kan i lawm tu tinak ah zapei thang taktak in van pek piak hna usih. Bawipa nih thluachuah chin ko Pakhat te messenger ta kha ka van tuah lo lo la le Sialam khuami Tluang Zalian sinin dollar 100 a rak lut ṭhan kan i lawm. Hmm. Ni lawm tuk. Dr. Bawi nangmah caan. Kei ka van ka van chap ve la o. Te Colorado Colo Colorado ti si mai kai pat lengmang le Colorado ma si Colorado la ti timi mo kai kai el lengmang le ka pel tawn Denver ummi si min chim a siang lo min chim a siang lo le mo dollar 100 uh, chungkhar khat an si. Cucun kan triple triple za sushi sinin dollar 100 a dang kha cu yang yang le mai kan man chim tu cang ro ko ka ti le kan lawm tuk din kut van beng rih ko hna usih. Le tlawmpal te van chim chap ka van duhmi cu si tunai ah khan chimrelnak Yoyi suk khun shi tu poku kan ti lai cu kha bantuk chimrelnak nawl a neimi a chimreltu ding nih khan tlamtling tein khi a herhmi kha cu an chim cang ko i kan nih Baurong hi an chimmi an chimmi kha mipi nih hi kan lungfian khawh deuhnak kan tha thawh khawh deuh deuh hna hnga ding i chim chin kha kan rian ka si. I atu ah hin hi can tlang kan au cang i hi tlang kan aunak ah hin a biapi ngaingaimi pakhat cu thil hi kan theih ko kan theih ko nan tuah taktak ding i hi i au hnawh kan ti lai maw hi tuah lo awk ṭha lo i au hnawh um thiam lo i tuah khakha mah kha kan nih hi kan rian a si ti kha kei cu ka pom ning khi si le thil tampi hi kan theih ko nain khakha tuah kho ding taktak tiang khin khi kan thinlung khan a lut kho lo um kho lo atu ah Pathian zong hi kan theih ko asinain pianthar taktak timi khi kan i harh bak tuah hin le zei a kal khi karlak ti ah khin ai dang thinlung taktak cohlan ah khin cun kha khan Pathian zong khi van pianthar khi si i kan pianthar ahcun Pathian duhnak tuah kha kan duhnak taktak ah khan a hung cang le kha kha cu hlan kan huam lomi thil kha kan huam kha kan tuah khawh lomi kha kan tuah khawh le khi bantuk khi si atu dothlennak ah hin zeitluk in dah a herh timi kan mit mi ruak hna an i pu cuahmah ko mi an thi cuahmah ko mi an i hliam cuahmah ko inn a kaang cuahmah ko kan hmuh bak ko nain cheukhat cu kut chamh lo i a zoh sawh khomi hi kan tampi rih. Atu vaurawng kan chim lengmang hi can can tlang kan au cang i hi zong ah hin hi cheukhat cu vaurawng hi a um le um lo hmanh a thei rih lomi innchungkhar kan tampi rih. Khual kan tlawng khual kan tlawn caan tete ah hin nu le pa miphun ram ca i thazaang a chuah deuhmi nih hin cun an kan theih tuk tu ah hin an kan theih tuk le khi kan min tiang zong khan an kan theih an kan hmuh khan khi an i lawm khi zeitin an um khi an khi asinain nu le pa nih dothlennak lei i thazaang a pe lem lomi khi biasawng tlawh le mah nuam ai nuammi miphun ram ca zong tangka a thawh tuk lem lomi nih khan cun an fale zong nih zeihmanh an kan thei lo. Cucun anmah zong nih khan hi kongkau khi biapi ah khin an chia lo. Le ka bantuk khan kan i dang tuk hna tu ah hin kan dothlennak hi tluk in kan khua kan ram kan miphun nih a tuar i hi ah hi ah hin atu ah hin ahohmanh nih hin hi cu theih lo ka ṭha ti lo. A theih tu kan theih tuk cang ko. Asinain a tuah taktak mi ai tel taktak mi hi kan i dang rih i cucu mi kan tlawmte hi kan chim lengmang percentage in tuak usih law a theih hi cu kan theih thlu cang ko. Asinain dothlennak i a van biatak te i active tak i ai cawlmi hi cu 25% hrawnghrang hi kan tling hnga maw cu a tam cem ah 25% kan si lai. A tang hi cu hawi nih an tuah le hi tuah ve hawi nih an tuah lo le hi tuah ve lo ti hrawnghrang pawl khi 50% hrawnghrang khi kan si. I cucun ai tel lo bantuk khi a ummi hi a tang zahceo hrawng cu kan si i cucun a zeihmanh a poi bak lomi a ngaihsak bak lomi mi bia ngaih zong a huam lomi thawngpang news update zong ngaih huam lomi a zeihmanh a poi bak lomi hi 25% hrawng hrawng cu tu ah hin kan si ti khi keimah nih ka hmuh ning khi si. Le cucu atu lio kan kan dirhmun kan sining kha si i cucaah cun zeiti hlei in dah bia kan chim ah ṭhat hnga zin lam hmai le kar kan hlan ṭhat hnga ti hi keimah pumpak in kuai ka ruat ngai tawn. Biafak vialte kan chim thlu cang. Biafak chim ding a tang ti lo. I i vol i pamh lawnglawng ka tang cang le i vol i pamh cu zeihmanh kha sullam nei hlei lo. Le cucaah cun biachim ding zong kha khi a tang ti lo. Le rin ah thazaang kan chuah hnga ti hi thla dah hna kan cam i hehchet ti i Pathian sinah kan hal ko dawh ti lo cun mipi thazaang kan chuah hlinak hnga ding lam hi a pit thluahmah cang. Tangka a thawh tawnmi hmanh kha tuah hin kan thazaang kha khi kan kan thawh ning thazaang kha a van der deuh thluahmah mi kha a lawh tikah kan dothlennak le a lailak pi ah khin a um rih ṭung le hi hi a poi a khi kam khat a poi ngaingai mi khi si. Le cucaah i tel deuh ko hna usih. Hi kan nih vaurawng cu kan theih ko mi thil kha tuah lo awk ṭha lo na tuah hrim a hau ti i ana cu kan nei lo asinain na tuah lo cun hi kan thi lai hi an thi lai hi na tuah lo ahcun zeitin na um sawsawh khawh do or die timi hram tuk te kan rak chim cang. Dr. Sasa nih khin Dr. Sasa nih a rak chim hmasat cem atu i kan kan tonmi thil cu do or die dirhmun khin dawh kan cawl hi ti kha a rak chim cu cu tu tiang kan si peng ko kan cawl lai maw kan thi lai dah kan cawl lai maw kan thi lai dah ti dirhmun bak kan dir atu nai hrawnghrang nizan hrawnghrang hi min kin hrawnghrang i vanlawng nupi ṭhimi hna vanlawng bak van kah hna i an thih mu minung a 20 dang lo 30 hrawnghrang an thih mi te hna ram pakhat a simi cozah pakhat nih a ram mipi ka nupi ṭhit puai te hna bom a thlak mi te hna kha cu a ti te hmanh khin min a kha pakhat ruang bak khan ram pumpi dothlennak tuah i phu bak cu cu tluk cun nichiar te kan tonmi hi thil pakhat tete pakhat khat hmun khat ka khat kan tonmi ruang hmanh ah khin kan ram pumpi in ral thawh hi a phumi a tam tuk. Atu Tidim hrawnghrang i kan tonmi Thantlang kan rak tonmi atu Tidim lawng ton ton cuahmah mi thil pawl kan ruah tikah hin celh ding kan si lo. Le cucaah cun kan dothlennak ah hin i paih deuh ko hna usih. A paih bak in i paih khi kan hau. Zei zei ti lo zei hual lo bak i a paih bak i paih khi kan hau hna. Cucu atu lio kan dirhmun nih van kan phutmi van kan halmi ka si i hi tluk in har kan ton lio ah ka dang kutkan kan kam khat Tuluk hna nih cun he ral kan ralhrang hna lei hi aman tang le atu Facebook te pawl hna phun dang deuh phih khar man kan timh piak than i zeidah zei tiang dah kan tuah khawh lai kam khat le cun thaw hi a i bak lung hi a fak bak zeitin zeitin kan cawl lai ti ne kan thei tung lo le ing hi a puang lung zong a fak thaw zong a ip i hiti hin ram ram inn pa ram chingchan simi zong nih an kan chanh lai pe tin lakah chanh lei si lo khin ralhrang lei tu hna an ṭang ti bantuk an can tikah khin lung hi a rawk taktak kam khat lei cun le cu lio ah kan nih atu i kan innpa cem a simi Mizoram hna cu cozah bak ve cozah bak kha atu hi an kan an bia an el hna le atu FMR timi free uh, uh, zei cu freedom movement regime an timi mu atu i hauhruang ramri hauhruang sak kan ding timi order a chuak cangmi kha sa bak hlah u nan sak ahcun kan kan buai lai hi ti bak kha tu hin Mizoram nih hin ka ti khan India cozah pi kha federal government pi kha anmah local government bak bak hin kanmah miphun hna humhaknak humzualnak deuh khan an kan doh piak i tu tiang hi kha order kha ai tuah kho lo a phunphun in atu an kan dirkamh i bawmh awk a ṭhami thil hi an kan bawmh lomi um lo. Cu lio ah tu bantukin anmah lila nih hi bantukin vanchiat zatlak puicimh harnak an ton tikah hi kan bawmhmi hna hi zei pipa khi a si lo cu ngai ti ti ahcun zei pipa khi a si lo a min men cozah pakhat nih an an nih cu an i bawm ko. Cozah pakhat an i bawmhmi karlak ah kan nih nih pumpak thazaang kan chuahmi tete hi chim awk ngaingai cu a tlak lo cu. Asinain hin in dawtnak a va langhnak le an cung kan i lawm nan kan dirpi nan kan ṭanpi caah hi tluk in kan ngaihchiatnak nan kan hrawmpi kan harnak kan nan kan tuarpi le kan i lawm tuk ti i langhternak kai lawm ti langhternak te i tu hi Vaurawng nih tu hi Chin mipi Lai mipi hmang in hiti bawmhnak kan tuahmi hi a si i ngai a phu lo ngai te an hrang kan cozah cozah he karlak ah rian tuan ko khakha hi kan bawmhmi hna cu a tlawmte chim phu khi a si lem lo. Asinain hiti hi nih hin kan i lawm tuk tinak kha an kan dawtnak vialte an kan zawnruahnak vialte aiawh khan kanmah le kap khan a va lang chinmi si caah hi zawn te hin rak i tel cio hna rak i tel cio ko hna usih. Fangkul 30 40 50 100 hrawnghrang cu a va tam ngai cang le hika tuzan bantuk caan cun minung tampi nih minung a thong hrawnghrang nih khin fangkul cio hna khi hei thawh kho sulaw a ṭha taktak hnga. Minung 100 nih minung 100 200 cio kan thawhmi thongkul nakin minung thongkhat nih fangkul cio kan thawhmi thongkul khi a let tam tuk in sullam le hmual a nei deuh. Cucaah cun kut tampi nehnang tampi lang sehlaw cuticun tutan bantuk cawlcanghnak te ah hin i tel rak i tel cio ko hna usih. I zawnruahnak, zaangfahnak, dawtnak timi hi atu bantuk caan ah hin a taktak a si le si lo kan i dawtnak hi hmur le ka lawng a si awk a si lo a timi Johan cakuat pakhat pathum kul hlei riat chung kan hmuh lengmang mi kan rel lengmang mi khi a taktak a si cu khakha a taktak a si. Hmur le ka lawng a si awk si lo. Hmur le ka lawng cu huat a tlai. Hmur le ka lawng hmur le ka cu huat a tlai chinchin. Hmur le ka lawng in dawtnak langhter si cu ki hypocrite timi Bawi Jesuh zong nih a huat bak a huat mi khi si. Cucaah kan i dawtnak hi kan i zawnruahnak hi kan i zaangfahnak hi a taktak siseh cucu zeimaw kan tuahsernak in lang seh cucu tuzan bantuk ah hin a van herh tukmi a si. Kut samh cio kha van i zuam ko hna usih ti kha fak nawn tein van chim chin ka van duhmi si i ka hin update ka van nan van rawn mi tete hong lut ni um le ka van tuah ta lai. Hei Lian 3P sinin dollar 50, Lian Za Thang sinin dollar 50, Chan Bawi sinin dollar 100, Tha Uk Van Tlang sinin dollar 100, Mang Lianpi Mang Son CNA supporter hi kan hnu nai hrawnghrang hi bantuk ten tangka fangkul hrawnghrang te dan chiar te ban thawhmi si bantuk tete kha kan van uar ngaimi si tu ahcun dor fangkul ka kha tu i a van lut chap mi nan si i kut bengnak lawmhnak van langhter ta hna usih. Update dang kan nei maw? Midang a neimi kan um maw? A ṭha tuk Dr. Bawi kan i lawm tuk. Na chimmi ṭha tuk. Pu Peng Thang Hriang Khan, Melbourne khuasa dollar 50. Peng Peng nak he. Pu Thong Uk Lungzarh keimah kin pate ku nau pu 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 van man than lamang mi cheupi Australia i a upa si dollar 50 ve kha kha kan lawm kut ban biang ni hna usih. Kan i lawm tuk eh. Ah kei utawk le utial dollar 50 darte dollar 50 pe beng thangpin beng usih an nih an nih chung chung hnih hi cu ram a ṭhat tik cikcek a ṭhat lo zongah a tlawn bak in ka va tlawn te hna lai ka timi si in voikhat ka tlawng cang hna. E, uh, Canada ahcun anmah chung hnih hi a biapi Ka hong tlawng ve. ngai si. Ka hong tlawng ve te hna la khi zong. Oh, tlawn phun si Pu Van zong na tlawn ah ṭha. Tlawn phun si dar te utawk te cu mu. Ya, a dang tlawn awk maw Canada he an thi dih rua ka ti ko lo maw? A dang hi an nung ko, an nung ko. An nung ve ko maw? An nung e. An mit kho hmu lo le sala cu. Baya. Siseh takhan kha Canada lei hi kan kut a tawi ngai te. Ka dang hmun dang sinah kan tlawm kan ti nain nusal pasal nutling patling ti min aa chalmi hi kan tam ngai Canada hi. Hi asinain rianṭuannak taktak ah hin thazaang a chuahmi hi cu kutdong khiak lawng bak an si. Hi chim le rel ti bantuk le rianṭuannak a dangdang ah hin cun bochanmi zong hi Canada ram ah hin kan tam ngai ko lai. Asinain pekchanhnak rianṭuannak ah hin cun minus deuh hi kan piah. Cucu kan dirhmun te si. I khakha kan kan ṭan deuh ve cu a hau. Le ka chim duhmi cu ka dang hmun dang ah an pe lo tinak san pek ko vau rawng dirhmun lawng in ka chimmi si a phunphun si lai i kha kong he pehtlai tein van theihthiam ding ah van chim ta ka duhmi cu Canada hi kan nih hi US bantuk kan si lo i ṭuan cop hlawh cop tete kan si tikah kan harsa ve hrimhrim. Si khawh tawk te cu pek kha kan pek ve ko. Asinain a, a voi a tam a caan a tam tikah aa hnek khomi kha an tlawm tinak kha si. Le kha kha kan dirhmun fiang dang ka van chim duhmi kha si. Ka dang hmun dang ram dang chai in khi business tuahnak hmunhma ram a si lo. Kuli te ṭuanmi dirhmun kan si caah khan zeimawzat cu khate kha kan i khah lonak te kha si ti kha van chim ta ka duh. Le tlawmpal te van peh ta ka duhmi cu Dr. Bawi nih voi zeimawzat a kan chimh cang i Vaurawng i kan dirhmun hi ka zoh kum thum chung ka zoh tikah phaisa a thomi tete hi kan i thei pah dih. Chinmi hi minung tampi kan si lo kan i thei pah dih. Kan i thei pah dih tikah Vaurawng i phaisa thomi tete le vaurawng mi hmunkhat i rianṭuan ṭimi ka zoh tikah hin vei ko khi kan lo ka ti. A hlan lio i Bawi Jesuh zultu lamkaltu pawl dirhmun tete ngatlai te hna an rak si a dirhmun sang pipi an rak um lo bantuk in khan vaurawng i tlang kan au i phaisa a thomi hi PhD an tlawmte, doctor zong an tlawmte, cucun degree sang sang khi mifim thiam aa telmi an tlawmte. Cucun khua kip ah hruaitu le dirhmun sang a dir deuhmi mi nih mithmai ṭha pek deuhmi minung asilo sile chawva lei a rum deuhmi a kawlhawl kho deuhmi minung timi aa telmi hi mi tlawmte lawng an si. A tlangpi in vaurawng i phaisa a rak pemi hi kanmah bantuk cio ṭuan cop ei cop deuh le mi harsa deuh lawng te hi atu bantuk i midang bawmhnak ca tlang kan aumi ah hin a rak thawhtu hi za za cu si lo nain za 90 cu santlai lo deuh kan si vaurawng i phaisa pemi hi. Cucu ka a dikmi si. Cu ka ka hlat cikcek tikah khoika ram i a petu pawl zong ka zoh hna tikah thawng kan thanhmi min tete kan ngai tik record kan tuahmi tete zoh tikah hin mi nih hmaizahnak pekmi saya saya timi hi mi tlawmte lawng an i tel. I bochanmi khua kip ah bochanmi le hruaitu dirhmun a simi paohpaoh zong hi mi tlawmte lawng an i tel. Kan pastor pawl zong hi mi tlawmte lawng an i tel. Kan evangelist pawl hi aa telmi ka thei rih lo. I ka chim duhmi cu khati bantuk in khan hi tluk i mi harsa innkang le lokang ca i tlang kan au i rawhralnak ngeih a chiami hna hnemhnak ca i tlang kan au i mi ṭhutpinak topinak ca i tlang kan au i he chet ti kan i zuan hnawh lio ah hin zei ruang ah hme kan bochan deuhmi hna taksa in kan bochan deuhmi hna minung paoh hi an i tel hnga lo ti hi cu mipi zong nih fakpi in rak ruat u. Upatnak pek aa tlak ko nain upatnak kan in pek khawh hna lo kan hruaitu hruaitu dirhmun ah a dirmi pawl aho si zongah upatnak mipi nih kan in pek khawh hna lo sual a si zong si le nangmah na dirhmun kha a si lai na hlawh a si lai. Khrihfabu ah pastor te zong Khrihfabu nih kan in upat hna lo i kan in ṭihzah hna lo ahcun nangmah nan i hlawh te si lai na hlawh te si lai. Kan miphun lakah mirum le mifim le micathiam degree sangsang neimi zong na miphun nih upatnak kan in pek hna lo a si ahcun kan in ṭihzah hna lo kan in hmaizah hna lo si ahcun nangmah i na hlawh a si lai. Nangmah naa phu tawk ning si lai. Kha bantuk in khan kanmah cio zong hi kanmah le kan phu tawk te kan man tawk te cio khan kan hmuh cio mi kha si. Le cucaah cun nihin ni ah minung leikap nih biapi kan ruah lo hmanh ah Pathian nih biapi ah a ruahmi ngaih a chiami le mi harsa le a ṭap cuahmahmi mi hnemhnak le mi bawmhchanhnak ah zei ruangah dah kan bochan kan miphun lakah kan bochanmi hna minung hi a chimrel lawng hi kan ṭang peknak ah hin kan pek lo a phun phun dirhmun zoh tikah cucu za a za cu a si lo nain Chinmi kan dirhmun in za 90 cu kan si kan dirhmun santlai lo mi nih khoika umnak poah ah theih lem lomi hruaitu zong a hmang lem lomi pawl hi dawh atu vaurawng hna i 50 20 100 te rak thomi an si ko cu. A nei neimi ani e cu e khai doctor a degree e cu e khai kan timi hna le million hmanh a nei cang lai kan timi hna pawl hi an lang lo. Atu a hruaitu kip community a hruaitu kip upa zong hi an lang lo. Lang lo tluk si. Cucu kan dir tu lio i kan miphun kan dirhmun si. Asinain min langhnak maw popular nak hmunhma maw meeting nak hmunhma maw khawchi vui ah maw asilo sil conference ah maw puai pakhat khat CYO min i va tuahnak ah maw mibu i tonnak hmunhma ahcun ṭhutdan hmai i ṭhutter cu hopoh nih duh an i an duh ngai fawn lo. Upatnak pek cu an duh ngai kan duh ngai lo. Asinain upatnak kan timi hi kan tuahsernak cungin kan hlawh ciomi si. Cucaah cun mi zei kan si hmanh ah nihin ni ah vaurawng ah chaw le va a rak pemi tete mi santlai lo tete si ko hmanh usih law Bawipa Pathian nih a kan theih kan tuahsermi vialte a kan hmutu a si. Cucaah cun thil ṭha, thil lianngan pipi hi mifim cathiam le santlai pipi hlei nih khin an va tuah khawhmi khi si lo. Atu bantuk tete in santlai lo tete nih hin atu bantuk in thil ṭha zuanhnawh thil ṭha tuahtu hi an si tawn. Mi bawmchantu hi amah lila hi bawmhchanh a herhmi minung hna hi an si tawn. Cucu thil hi a umtu ning hi a si tawn caah nan tha chia hrimhrim hlah u. Vaurawng in chaw le va a petu vialte Bawipa Pathian nih let tampin thaw in chuah hna seh. Mi harsa, mi ngaihchia hnemtu nan si. Kan miphun lungrethei kan um lio ah a. an ṭah lio ah a dirkamhtu taktak nan si. Peng le tlang CDF maw CNA CNF ca maw dothlennak a herhnak hmunhma ah thawh cu nan thawh cio tampi nih nan thawh a ṭha tuk thawh thluahmah ding asinain atu bantuk tein zaanghlei cawi in na neih lo chun te nangmah innchungkhur khar ca le na fale ca hmanh ah aa za in phaisa a nei lomi pawl nih atu bantukin kan harsatnak kan miphun nih kan kan tonmi cungah siang ngai in na pekmi chawva hi a let zai i a karhtertu Pathian nih hi bantuk chawva tu hi a karhtermi si ti kha a donghnak ah chim ka duhmi si. Tampi ka lawm. Khavial kha tuzaan hi kan khual lian hi an kan van kan chuahtak caah khan kanmah nih khavial kha kan van chimmi kha a si i kan chim palhmi um si le a ruah zia kan thiam u a zai zong kan van zai pah ton. A si cu atu cu ia iang nih hla a van kan sak piak ai le Pu Van le Meli nih caan van hmang ve lai le cu Yang yang na hla na sak hlan ah ma ruat i kha na chawn ṭhan ti maw? Hello, hello. Ca ka kuat a ka let ti lo le kan i pum lio si ti le ka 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 chawnh ka kha le an dih rih lo le sala. Tuzan kha kan ṭhutpi kho ding khan kan kan i kan i ruah nain ding bak si kha kha kan van siang deuh lo le si. Ah siseh ah tu ka van sak dingmi hla hi Zoram Lalpan malsawm rawh seh timi hla kha si le Pi Hnem nih a phuahmi si. Le kan zate in ngai ṭi cio hna si ngai ṭi cio ding kan sawm hna. Maw ka thin ralhrang nih hramhram in uknak an lak ruangah maw Kawlram cu muihnak nih a ziah dih ai mu ram chungah mithi an tam inn lo an khang Sunghzatlaknak nih a kan phak ai mu maw ka thinlung fah tuar a har ko mu Chin refugee an tlanak Zoram khuatlang u le nau zong te cuang Min hma ngei na lan diri Kong tin reng in min chan pui Kei ni khuachak unau zong te pawh hia He chan chin mawi le duh hi Ngil ni kan nei to to lo Zoram lal pan mal sawm ro se. Chin mino ralṭha hna ṭang rih u. Nan lungduh ah tling dengmang. Ṭih hlah u, hmailei ah hnawl chih ko hna u. Kan miphun bochan mi cu nanmah nan si. Ramdang ummi nih kan in dawt hna e, kan lungthin nan sinah a um peng e. Chin refugee an tlanak Zoram. Ramchung ramleng kan dihlak lungsau tein ṭangrual rih ko hna u sih. Bawipa nih kan duhnak kan theihpiak ko seh. Kan rethei kan tuar nak mitthli hna hi kan Pathian a nungmi sin phan hram seh. Chin refugee an tlan Zoram khuatlang u le nau zong te chuak min hma ngei na lan tiri kong tin reng in min chan pui kei ni khuachak unau zong te pawh hian he chanchin mawi le duam hi thil ni kan nei tawh thawn lo Zoram lal kan malsawm rawh seh. Aw Zoram lal pan malsawm rawh seh. Hello. Ka van pumawi ka van holh ta la. Mai hla hi Mizoram Vanapa Hall i Chinchup i atu Chinchup Award Show ah khan an sak hi yang yang le Betty le Biakku nih khan an van sak i mai hla an van sak bak kha cu vei ka di hi a riam ka di hi riam kho tuk le kan dothlennak boruak ah hin khuacaan cun ral an van tei ti kan ralkap hna ral an van tei an ti zawn te ah khin kan thinlung ah khin phundang khin i lawmhnak khi di riamnak te khi hong hong um tawn. Cucun ral ral ralbawi pical deuh hna CDM a tuah alin win ti bantuk ah khin thinlung khin di khi a van riam ngai tawn le kha bantuk khan hi Iang Iang le Biakku le Betty i Mizoram mipi sin bak i Vanapa hall khat te i hall tlum lo bak i an mipi cal deuh poah an tlinnak an tlin lio bak i mai hla an rak sak an an sak kha cu kai lunghmui taktak si ka chan chungah hin kai lunghmui cammi thil pakhat ka ke zei ka ti hnga ka lungdi a riam khi nak zawn te pakhat khi a si ti khi ka van chim ta duh. Hika hla phuahtu zong hi hnem ku atu atang taktak mi a bik in atu ani khi KG ah khin zan khi au au pang ve ko khi nu si zong ai philh tawn ra ti awk khin mu le vei tak tein kan dothlennak khin a paih bak ai paih ve a cawl bak mi si i bia zong a chim hla zong a phuah amah hla sak cu a sak cu ka thei bal lo nain mu a hla phuah mi zong an ṭha tuk i kan dothlennak caah hin ai pe ai pe taktak mi si. Ti kha hi hla hi pehtlai in ka lung um bia te kha ka van chim ta duh. Update ding Update ding um maw? Update ding van tuah ta law. A um. Reverend Sama mai nih khan puai lak sin i a ra mi hna um ahcun kha kha van kan update piak chih law. Tua cun Siseh van update lai. Reverend Ngun Kham dollar 100 cun Ruakhua mi Ṭial Caan sinin dollar 100 cun Zamang Cangmah timi si mah hi mah sinin dollar 30 kan i palh sual ahcun a ruah zia tu kan thiam u law mah bia kha ka van update khawhmi si kan i lawm tuk kina zapei thang tak in van pek piak ve hna usih. A dang update kan nei maw yang? Pakhat te ka van update ve la. Thang hei sinin dollar 100 kan i lawm tuk tinak ca khan kan zapei van beng piak hna usih. Ni lawm. Kan i lawm tuk. Cun kei pakhat te ka van nei ve. In ka hin Reverend Z Hrang Hrang Kam Georgia ummi Buanlung khua si ani zong hi kan dothlennak kan vaurawng ah hin a van i tel lengmang mi van kan dirkamh taktak mi kan dothlennak ah ruahnak thazaang chawva thazaang chuah pengmi si cung kan i lawm tuk kun beng rih hna usih dawr zakhat van pawhmi. Pastor min Pastor min kan theih ahhin kan tha a nuam bak khun in i cucu mizapi zong nih rak kan theih piak law pastor a rak nan kan telpi mi tete pastor nih nan kut nan rak samh i nan kan telpi mi tete kan theih tik an kan hna ngam tuk a an kan dirkamh chawva lawng zong si lai lo thlacamnak zong in nan kan hrelh lo ti khi kan theih cah khin kanmah hrimhrim vaurawng team hrimhrim zong hi pastor min kan theih tikah khin kan tha nuam tuk ti kha ka van chap duh. Huvan nangmah seh update na van neih si le van tuah pah law cucun update na nei lo si le fakpi si lo in dim tein van zai ve law zai na duh ṭheo lai. Zan cu nan pahnih khan nan van chim cang le cu i ka van a chap cu kho i Maili hong luh ve ahcun Mai Vaurawng cu a nem ko cang la aw ani kha cu. Vaurawng cu zai rawng ah ai cang la ti ka phang pa le. Zai rawng. A dik mi si zai rawng sual men la. A zei paoh si zongah atu ah Pu Mawi nih a van chimmi hi bantuk zaanghlei cawinak ah kan pastor te min theih hi tha a tho tiah a van timi kha a dik taktakmi si. Cucu ka chim bal lomi Reverend anih nih cuzat ti ah hin ti kai lawm tuk. Cucu pastor te kha ka upat hlei hna nak khi a ruang khi si lo. I ka ruahmi cu zei bantuk paoh hi tuahsernak tel loin a si kho lo i thla kan in campiak hna ti i kan caah nan ca thla ka cam ko a timi pastor te tuahsernak a pelte hmanh i a zulh lomi cu kei cu ka lung an hring. Cucu nihin zumtu kan sinak zong ah hin cucu kei cu ka hmuh ning te ka ruah ning te si. Cucaah cun a nungmi cu har a tongmi an hmu. Har tongmi khi an zuan hnawh bak hna a nungmi nih cun. Khrihfabu zongah nihin ah nihin ni ah kan ram ah TD Makang Tonzang ah har an tuar atu Mizoram kan unau ah hihi a peh tein trip hnih kan van au cang. Hi ah Khrihfabu in min a tlawmte New Zealand in New Zealand in a ka pe Khrihfabu nih an nung ve le khua an hmu le an zuan hnawh bak hna. Australia in Melbourne ah Emmanuel Baptist Church nih an mit bak in an hmuh le an zuan hnawh bak hna. Cucu phunkhat in um a si. Australia ah hin nikum kum hmasa i uh, cazin funtomnak ning cun minung 26,000 kan um. Mizoram kan unau bawmchantu ah atu tiang ah nithum chung i atu tiang ah hin minung 28 lawng kan si rih. Ruat hmanh usih. Laimi 26,000 chungah hin dawhaw minung 28 te nih kut kan samh cu. Minung 28 Australia ram chung i atu i kut a samhmi hna nan tha chia hlah u. Nanmah thawng hin dakaw a tho lomi he a thomi he Chin kan dihlak Mizoram sinah khin kan hmai a vung hngal cu. Kan aiawh in dawh rian nan ṭuan cu. Cucu phil bak hlah usih ti kha a fah zong fak men lai nain cute cu chim ta ka van duh. Pu Mawi mah vial siseh. A za kha vial kha za. Pu Van na thiam tuk a za bak. Si. A fak lo nain a pin bak. A zei si hmanh si le vei ah hi bantuk tete kan van chim pah caan zong ah an kan theihthiam ko lai. I van zai pah tawn cu hau ve le kan kan uhṭanh timi khi si cu uhṭanh zai khi si lo uhṭanh kan hlam hna tinak cu si cu mu. Kha a si ahcun zai tawi kan ngai ṭhan lai Meli. Ah, siseh, mawi kai lawm. Hei kan van zai ti hna le ka van i phuhrung pa ngai na tin. Ka van zai ve ko la, zai ka hiar nak sau tuk cang le. A tawi khawh chung tawi chung ka zai la. A tlang pia zai tawi kan ti cang. Oh. Siseh. Ah, nihin ni ah Vaurawng tlang kan aunak in siseh dothlennak in ah, ram an van uknak hi nihin ni ah kum thum hi a van tling cang. I hi ah hin ah, nihin ni a phaisa thawhmi hi kan zoh tawn hna hin nu le pa le a thawhkelmi deuh lawng te ning kan thawh pengmi kei cu ka a caan caan in ka khuaruah zong a har i ei kan nu le kan pa le a thawhkelmi peng nih an thawhmi an ba tuk lai hi ta ti khi ka ruat ngai. E kei ka hmuh ning ah cun a thawhmi zong a thawh tawnmi zong hi an hei neih khun peng ruangah khan an thawhmi si lo i an siaherh ruangah an thawhmi khi si le ramleng phakmi hi vialte ah hin Vaurawng in an van thawh lo i bana ah ka dangdang i cu cu khua le thlakhat voikhat cu e cu community e cu ca e tin an va thawhmi khi cu kan theih lo ruang zong ah khan a si kho men na tiin a hlei in cu mino pawl hi ka focus ko mino hi naite khual kan tlawn khi ramleng ka phak zong ah khan mino he ton biaruahnak ti i kanmah CNA CNF kan GS Pu Thla he he zong kan kal ah hin mino he ton biaruahnak kan ti le kan i ruahnak in cun kanmah i ruah ning cun Melbourne si cun minung an tam bak mah i kan i ruah ning cu hall pakhat ah mi khat dih rua la kan ti mino a chuakmi he kut in thlir khawh hi an si ka chim duhmi cu mah kha support day hei ti bantuk pakhat khat ti ah khan cun kan active taktak kan rian zong kan tlolh kan sianginn zong tlolh in khan kan kal ko hna nain kha bantuk i kum khat voi khat ma si hnga kum khat ah voi voi khat voi hnih hmanh kan hman khawh lomi caan hna ah khan kan chuak lo. Nate hitin kan i chawnh na ah hin zeihmanh kan thei lo kan ti fawn. Kan thei lo kan ti fawn. Theih ding i chim ding i van rat no ah le an chuak fawn lo. Cucu zeitin dan thei te hnga le hi hnu hmailei ah atu lio hi theih kan duh taktak si ahcun Vaurawng Chinland Club siseh ka dangdang zong ah siseh atu lio hi kan thei lo kan timi ka theih kan duh taktak si ahcun atu i theihnak caan ṭha si. Atu lio tluk in hin ram le miphun kong, atu lio tluk in hin ram le miphun dawt a herhnak kong, atu lio tluk in zeitluk in dah lungrual kan herhnak kong, atu tluk in cu hi hnu hmailei cun ai chim ti lai lo. Cucaah cun kan thei lo timi biafang hi kan duh tuk le kei cu kan thei lo le sin ka ti ah ka thin hang thluahmah. Ka thei lo timi ah cu theih ding in ngeih zuam zuam ding si cu ti kha ka duh. Cun mino hi vialte kan tam. Nu le pa rian hrang an ṭuan. Mino hi taktak ti ko lo ahcun income an nei lo maw ti ahcun rian nan ṭuan income in nei ko cu part time rian an ṭuan zongah mu natin khoika dah a kal dih hnga ti ahcun nu kan si ahcun kan i ṭamhnak le kan cosmetic le kan outfit cawknak hei dih hnga pa nan si ahcun ka dangdang ah va dih hnga natin nai zong ka timi cu thlakhat thlakhat ah khin fangkul cio thlakhat ah khin fangkul cio minung pakhat nih i thawh hna usih law Kai palh lo ahcun Melbourne khuachung hmanh ah khin thlakhat i kan i thawhmi khi kum khat ahcun dollar in vei hrawng dawh a phak ding khi si cu. A tam taktak ding khi si. Cu ahcun fangkul te hna cu fangkul te hna ka ti tikah khan nek si lo fangkul dollar fangkul te hna hi a man fakmi si hrimhrim lo cu. Cucaah cun tu ka chim bantukin kannih cu kan thei lo tete nu le pa zong an kan chim lo hika zong zong ah an kan chim lo timi khi ti ti loin khin kanmah tu nih kan theih i zuam hna usih. Thiam kan duh ahcun kan cawn bantukin theih kan duh ahcun a chimmi sinak khan fuh hna usih law theih i zuam hna usih ti zong ka van chim ta ka ka van duh. Ka van cian tuk sal ma. A sau tuk cang maw? Zai tawi kan ti kho, zai tawi, zai sau salon zai tawi. Tuzan cu khavia khan ka van zai chung la le zei khop sia khan kan thei lo timi phe nih a ummi theihnak tu ka fuh hna usih, pan hna usih ti kha van chim ta ka duh. Kai lawm. Tha tuk, zai tawi. Kha kong ma kha bak cu sermon sermon a hau mi si. Zai so so ngah ti lo. Sermon a hau. A sianginn zong um si le kha bantuk cu sianginn zong va kai hau phun khi si. College university a cawn hau cang tu lo cu ti lo. The Chin College tu i The Chin College an tuahmi ah hin mai subject ke cawn hau. Mino pawl. Tu lo cun a si kho ding si ti lo. Siseh, ah kha atu hi arfi ti bantuk hi kan rel lonak sau i an kan pek lo caah ma si maw kanmah daithlan ma si ka thei lo. Update te kan nei thei le update kha van i tuah ta usih law a donghnak ah iang iang kha biachim pah thlacam pah in khan donghnak tuah ding khan iang iang kha ka van sawm lai i thaizan kan program hi ka thanh siang rih lo. Zeicahtiah cun ka thanh chung ah cun Thaizan Zoom live kan i thlah hlan hna a chuak min um sual lai ti ka ka pha ngeih tuk lai lo. Siseh thaizan zong kan peh rih lai. Thaizan le kipzan kan peh rih lai kan program hi. Hi cucun zarhpani zan in khin cun program dang ah kan i ṭhial lai. I van thanh ka philh mi te cu Tonzang ralzaam hna ca bawmhnak kha thong hra le za le fang hra thong hra le za le fang hra kha kan sin choh ning ah phaisa chuakmi kha a si. Mipi mizapi zaanghlei cawi in kut nan samhmi cungah kan i lawm taktak ti kha van thanh ka duh. Thaizan zongah ka nolh rih te lai ma kha mi tam deuh lio tiah thanh ding asinain ka van philh i Vun beng ta hna sia. Oh, beng ta hna sia. Tam tuk a chuak te mu, tam tuk nan pek cu kha. Tu lio cun tampipi chuah dingmi hi kan beisei tuk ti lo le mu. Ka chuah mi kha. Khan thopu caah khan thong sawm thum le thong li le ti kan ti cu mu. Thong hra, thong sawm li le ti tu atu thla chuah thong sawm nga hrawng a chuak lai tinak si te zarh hnih thum chungah te. I zeitluk dah kan mipi nih rian an ṭuan ko timi kha vaurawng i biatak te thazaang a pemi mipi nan tha chia hrimhrim hlah u ti te kha van nolh ka duh. A si update kan nei maw? Ka hin pakhat te ka Reverend Van Thong Lian si maw si hlah dak tuk vei ti long le min ti long lang tik ah khan pastor an si ahcun kan i lawm chinchin. Si ko he dollar si dollar 50 van thawhmi rak kan hmuh ṭhan. Kan i lawm tuk kut beng hna usih. Te Pu Van van chimmi te kha Khrihfabu nih atu bantuk ca emergency response in Khrihfabu nih hin church chairman hna, church secretary hna, pastor hna nih hin emergency fund hi an neih viar awk si. Mah hi bantuk caan ah hin leklak ti khi committee OB ti level hrawng hrang khin ah hi cu kanmah kut ah um ko le zanga hi cu hi bawm ko hna usih. Khrihfabu vialte nih hin zanga cio hi bawm hna hi, hi chuah hna usih law atu ah Mizoram ah ralzaam thong sawm lin thong sawm karlak an um ti kan thei dih. Hi vialte zeidah an ei, zeidah khua an sak. Atu bantuk caan van ton caan te ah hin hi bantuk hi cu leklak van ti i emergency response khi cu kan neih cio ding hrimhrim khi a simi si i pastor hna kan in uhṭanh hna kan in kan in atu bantuk caan ah kan in hlam hna nanmah nih khan church chairman maw secretary maw kha hi bantuk zawn kan kut kan kan kut tawi ding si lo hi van ti ahcun dawr zanga hi cu ho paoh nih ho an zai bal la lo kha kan cun leklak van ti i zanga cio van thawh i CBCUSA zong nan dor dor thong hra cu an an pek hna ti cu kan theih kan i lawm ko asinain Khrihfabu mah Khrihfabu cio hrimhrim nih hin a dang tein kan cawl cio awk hrimhrim khi si ti khi a hong herh ngaimi khi si. Hite hi rak ruat cio hna si ti khi ka ka van chim ta duh. Kai lawm Pu Mawi. Hoi keimah seh. Pu Tuan Za Ceu Hriphi Melbourne khuasa dollar 50 pakhat ka hawipa hi a a van ti nain a zat a lang rih lo le thaizing lei tu ah update ka tuah piak te la. Lam a chia tuk le tang. Si, ruahpi sur le. Ruahpi sur lam a chia tuk. Rian a ṭuan lio sa ko a van ti manh lo le. Siseh kan i lawm tuk. Kha Pu Ṭuan Za Ceu lunglawmhnak ah zapei beng hna usih. Cun atu hi kan donghnak lei ah caan kan van kalpi lai i Yang Yang kut ah caan kan van pek lai. Bia siseh hlan siseh a donghnak thlacamnak nangmah no zei paoh kha nangmah nih a rem na ti ning khan van kan hmanpi cang ko. Zapi dir in hlah kan sa la ka van ti sual la. Kan dir ko la na ti ahcun. Bawng pe ah mi hna nan um mai. Necktie he bawng pe i ṭhu mi zong um khawh si cu ti. Pavan pavan si ka zum pa cu. Van dir ta pavan bawng pe he nan um sual ma. Zoom meeting an necktie le suit i hruk i hruk i bawng pe he um hi an um cio cu mu. Kei kei zong ka um cio ve ko. Kan kan nu nih ka ke hmu lo kei cu. Eh, kha, va si ko seh. Tuzan cu kan ngaihthiam hna. Kan in dirter hna la lo. Vai ah pumawi zong hi a thli te cun rak i hruk kho zong sele kan ngaihthiam hna. Le arfi a kan pemi kha ka van rel la aw. Minung panga nih nan rak kan pek le tu hrawng hi arfi rel hi kan van dai thlang ti mi nak in khan nan kan pek mi kha kan van khon bia sele ak tuzan cu ka van rel la le minung panga nih nan kan pek le pakhatnak ah Hramcung Than Kim nih dollar eh, dollar ka ti cang kha dollar hin a ka leng tuk le Hramcung Than Kim sin zathum cun TC Moya sinin zahnih David Thawng Tha sinin zahnih Bualtak Par sinin zakhat MTN pa le Cingsen 99 ma ha ang kan pek le kan longlawmnak ca khan kan zapai van beng than hna usih. Kan i lawm tuk hringhran tu zan ah kan khual lian kan sawmmi hna kan chuahtak cangmi cung zongah kan i lawm tuk timi kha van chim chap ka duh cun ka hin Vaurong kanmah team in Pu Mawi siseh Pu Van siseh Dr. Boy siseh kan Shama Maili nan zai mi tete zai timi nakin khan nan nan lungduh nan thinlung ummi tete nan van chimmi kha a ṭha tuk ah hin Shama Maili chimmi le bang kha kei zong caan saupi ka ruahmi ka thinlung um tawnmi ka sala nan van chimmi cio kha an ṭha tuk hna kan i lawm tuk hringhran Pathian nih fimnak thiamnak in pe chin hna seh Dr. Boy zeidah Update ding pakhat te ka nei. Okay, avat update ko. Pu Van Duh Lian Thau sinin dollar 50 Mizoram kan unau hna tuarpinak ca ti kut an beng hna usih dongnak si bang lai ti na lawm tuk. Ah, kan i lawm tuk ti kha van chim ka duhmi seh le thaizan lei zongah ṭan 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 lak ṭhan in thazaang chuah ṭi ṭhan hna usih timi kha van sawm ṭhan kan duhmi hna si seh law thla kan cam hna lai. Dawtnak le zaangfahnak in nitin te kan nunnak lam a kan hruaitu a ṭha tukmi kan Pathian a hmasa bik ah na min thiang thangṭha ko seh. A hramthawk kan in hal bantukin a dongh tiang nangmah nih na kan umpi lam na kan hruai caan a sin lunglawmhnak bia kan chim. Bawipa tuzing tuzan tiang phaisa a rak pemi Mizoram kan unau harnak a tongmi bawmhchanhnak caah kut a rak samhmi vialte an dihlak cungah na thluachuahnak dong lo in phan chin lengmang ko seh ti an ca thla kan campiak hna. Thaizan lei zong ka pa damnak kan pe ṭhan law Mizoram kan unau caah tlang au kan i tim ṭhan. Mi kip thinlung ah nangmah nih rian ṭuan law pek duhnak thinlung an neih i pek khawhnak thazaang an neih i cuticun Bawipa nangmah nih an peknak ah thlaw na chuah chin lengmang nak hna ding caah thla kan rak cam ṭhan. Ka tang rihmi kan nunnak zong na kut thiang kan chanh na sin lunglawmhnak biachim bu in thihnak sang bik a kan tlanhtu na fapa Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pathian. Amen. Amen. Kan i lawm tuk nan zate chung ṭha hna u law.